Góðan daginn, kæru frumkvöðlar. Í dag þá ætlum ég að ræða við hana Gerði Huld Arinbjarnardóttir sem er stofnandi Blöss kynlífstækjabúðarinnar. Hún Gerður ætlar að deila með okkur reynslusögu sinni og mörgum góðum ráðum sem getur nýst ykkur í rekstri. En áður en við kynnum Gerði til leiks þá vil ég bara minna á að næsta námskeið í stofnun fyrirtæki hjá mér er núna laugardaginn. Og það verður svolítið öðruvísi fyrirkomulagi heldur en hefur verið því ég ætla að kenna þetta allt á einum degi. Þannig að námskeiði byrja bara klukkan 9 morguninn og það verður bara kyrsla á fullu allan daginn til klukkan 4. Þannig að þetta er mjög mikið fjör þennan daginn, þannig að ef við erum að spá í að kíkja námskeiði, endilega skrá ykkur núna, það eru ennþá nokkuð sætilaus. Ég vil líka láta ykkur vita að ég búin að opna fyrir skráningar í frumkvöðlaþjálfun, þannig að fyrir þau ykkar sem vilja enga tíma til þess að fá aðeins betri stuðning og til þess að hjálpa ykkur ná betri árangri í rekstri. Að þá getið þið einnig fræst meir um það inn á vefsíðunni frumkvöðla.is. Nú, eins og alltaf að þá mun bæði ég og Gerður reyna að svara öllum spurningum sem koma inn í beinni útsendingu, þannig ykkur velkoma að skrifa hérna, spurningar hérna fyrir meðan, skrifa það bara í athugasemdirnar og við reynum svo að tækla þær hérna í útsendingunni. Ég vil líka bara láta ykkur vita að ég er að fara í frí núna í júli, þannig að ég mun ekki vera, þetta verður síðasta útsending í mínu bili, en ég mun svo byrja aftur á krafti í ágúst, þannig að hérna, þannig að við erum öll eftir að sjást þá press og kátt. En þá ætlum ég bara kynna hana Gerði til leiks. Gerður, velkomin í frumkvöðlaspjallið. Takk fyrir að hafa mig. Heiður að fá að vera síðasti þátturinn fyrir sumarfrí. Já, nákvæmlega. Enda þetta á okkur frábærum og hérna, en við viltu ekki bara byrja kannski á því að kynna það og segja okkur frá sjálfur og kannski segja okkur aðeins frá fyrirtækinu þínu. Jú, ég heit sem Gerður Huld Arinbjarnardóttir og er eigandi Blöss.is sem er kynlífstækjaverslun og ég stofnaði þetta fyrirtæki árið 2011 þegar ég var 21 árs gömul. Ég var rétt kynþroska þegar ég opnaði kynlífstækjaverslun. Þannig að hérna, og er sem bara búin að vera í þessum rekstri í síðustu 9 ár. Samhliða þessu er ég líka með önnur fyrirtæki sem að snúa meira að fjárfestingum og kannski svona, já, kannski allt annar vettfangur heldur Blöss. En sem er samt líka bara skemmtilegt. Og já, ég sem við erum með verslun í Hamraborginni, Hamraborg 1-3, svo erum við með netverslun og heimakynningar. Og þetta er kannski svona Blössir hugsað til þess að þá að vera svona welcoming, hvernig þú veist svona, þú veist fáað og fólk á að líða vel þegar að kemur til okkar að versla. Það er svona markmið fyrirtækisins. Það er ekki vel á móti viðskiptavinunum. Já, en, og fólk á ekki að líða óþægilega. Það er kannski svona aðal málega því að sumum finnst skrítið eða erfitt að versla sig kynlífstæki. Já, þetta er líka búið að breytast svo mikið. Ég man bara þegar ég var yngri hvað þetta var vandræðalegt að fara í svona verslanir, en mér finnst hugarfar alveg búið að breyta núna, sko. Það er það, sko, algjörlega. En hvernig byrjar svona lag? Hvernig dettur ungri stelpu það í huga að fara að flytja inn kynlífstæki og stofna verslun og gera þetta? Hvaðan kemur hugmyndin? Sko, í grunninn að þá var þetta bara þannig að mér langaði til þess að stofna fyrirtæki. Og ég var alltaf alveg svona frekar ákveðin í því að mér langaði að vera með eigin rekstur. En svo er þetta pínu þannig að maður fer svona að manifesta þetta og hugsa þetta og þarna á þessum tíma þá var ég sérst í fæðingarorlofi og var einhvern veginn svona að fara inn á vinnumarkaðin aftur, vissi ekki hvað mér langaði að gera, var handið sem var langaði ekki í skóla. Þannig að ég fór einhvern veginn svona að manifesta þetta og hugsa hvernig fyrirtæki ég geti stofnað. Svo er það bara einn daginn sem ég er á leiðin inn í svona verslun og kaupa mér kynlífstæki með vinkonu minni og hún var búin að benda mér á hérna einhverja vöru sem var svo ótrúlega falleg. Ég fer inn í búðina og á móti mér tekur bara eitthvað svona, mér langaði, ég var svo feiminn og mér fannst þetta óþægilegt og þetta var ekki aðstæður sem mér langaði að vera í til þess að kaupa mér kynlífstæki. Þannig ég einhvern veginn labba út aftur, fer á netið og ætla að versla þetta bara utan, kaupi þetta bara beint frá útlöndum. Fer inn á heimasíðuna og finn vöruna sem ég ætlaði að kaupa mér og setja hann í körfu og svo þegar ég að fara panta, þá sé ég bara að þeir sendi ekki til Íslands. Og ég hugsaði bara, ok, þannig ég fer svona neðst á síðuna og er að leita af, þú veist, shipping möguleikunum, bara hvort það væri kannski hægt að senda þarna að ég, þú veist, var á leiðinni til London eða hvort ég geti gert eitthvað svoleiðis.
og þá kemur bara eitthvað svona retailers og ég eitthvað ákveð að klikka því að mér langa að sjá hvort það veri listi yfir Ísland, hverjir væri með þetta á Íslandi. Og þá kemur bara city in Iceland og þá kemur there is no retailer in your country, do you want to become a retailer? Og ég bara, þetta er þetta, þetta er tækifæri mér. Þetta var svo, þetta er svo ótrúlega skrítið hvernig þetta einhvern veginn svona bara kom til mín án þess að ég hafði nokkuð tímann hugsað þetta áður, þetta var ekki sem þetta væri búið að draumin í mörg ári eða eitthvað svo les, heldur var þetta bara eitthvað sem gerðist óvart. Já, þetta, þetta er að þetta fyndið að þetta, þetta er það sem gerist fyrir svo marga, þeir sjá einhverja þörf, eitthvað sem að þeir kannski eru hugsa fyrir sjálfa sig og átta sig á að það vantar betri þjónustu þarna, það vantar svona vöru eða eitthvað svoleiðis og svo byrjaði bara hægt róla að taka skrif og svo allt innu fá þér þetta svona epiphany eða svona sjá hérna ljósið og eins og þú ert að lýsa þarna. Og þetta var akkurat þannig, það var eitthvað svona, það var greinlega gatamarkanum að þessum svona high-end kynlífstækjum á þessum tíma, það var, þú veist, þetta gat. Og já, ég bara stökk á það og þú veist, við vorum alltaf tvær upphaflega til að byrja með sem byrjuðum í þessu. Já. Og þetta var bara algjört ævintýri að byrja að panta kynlífstæki og svo allt í einu gekk þetta bara, þú veist, ég ætla ekki að segja, þetta hafði gengið bílaslega vel fyrst þess að byrja með, en ég meni þetta var alveg, þetta var svona ágætis tíma þjófur til hliðar og skemmtilegt. Já. ég ætla ekki að segja. Hvernig tóku þeir í það hérna fyrirtæki úti þegar einhver tvær stelpur frá Íslandi, þið sendið þannig bara póst og segir hérna, já, hérna góðan daginn, við hefðum áfóða að selja vörurnar ykkar. Var það bara svo einfalt eða? Þetta var nefnilega svo einfalt sko, þetta var frekar nýtt fyrirtæki og þeir voru einhvern veginn bara opnir fyrir því að fá hvert sem er eða hvað sem er til að þú stelja fyrir sig. Og við líka, ég held að við höfum verið ótrúlega svona heppin með það að við hittum bara á einhver tengilið eða svona söluaðila sem að tóka mót okkur hérna sem að bara hann nefndi ekkit að skrína endilega fyrirtækin sem voru að selja fyrir hann eða eitthvað, hann bara svona, já flott, ok, veslaði bara og keyptu bara og þú veist, þetta var einhvern veginn svo alltaf öðri sér heldur en til dæmis þetta er í dag. Já. Þú veist, í dag upplifi ég miklu meira svona, meiri síu þegar þú ert að fara að finna þér ný vörumerki. En ég held líka sko að margir sem eru með að hugsa að fá umboð þeir oft of hugsa þetta og hrætti við að senda hana tölvupóst en stundum fara ekki nema bara eina tölvupóst, það oft ekki flóknara en það sko. Það nákvæmlega þannig sko og sendin hana eina tölvupóst bara eitthvað sem að þú veist stopnaði blöss fyrir mér. Þú veist þannig að eitt tölvupóstur sem að sko var svo illa skrifaður að það var ógslega fyndið að fyrstu sko, já við höfum búin að vera kannski ár að versla að þessu fyrirtæki þegar við ákveðum að fara út á fyrstu sýninguna okkar. Og ég sendi e-mail á þá og læt að vita að við séum að koma út og hvort þið vilja hitta okkur og eitthvað svona. Og hann bara, já, ekkert mál og þú veist, við getum hist á fundi og eitthvað svona á þessari sýningu. Svo kem ég út og það bara svona dettur af þeim andlitið. Þú veist, ég á mér svo takmarkan orðaforða á ensku á þessum tíma að það héldu allir að við værum bara tvær eldri konur. Þeir voru bara, ég var bara að sjá fyrir mér einhverja tvær eldri konur sem var að koma inn að því ég var bara, thank you, yes, I want to buy, þú veist eitthvað hérna. Og bara ekki minn sterkast að leiðskilur og hvað þá e-mail samskipti. Þannig að þeir voru mjög hérna, hissa þeir sjáu síðan bara einhverja tvítuar pýr koma hann að, eða við varum tvítu að tækja, þegar þetta var. En hvernig er það, ok, nú hérna fáu þið umboð fyrir þessa vöru og þið pantið inn eitthvað magna vöru. Hvað tekur við síðan? Hvað var svona fyrst ekki opnuðu verslun strax eða hvað? Hvað var svona fyrst skrefin? Við byrjuðum sem sagt bara með heimakynningar. Það var sem sagt alltaf bara mark með okkar. Fyrst ætluðum við bara að vera svona heimakynninga fyrirtæki. Já. Svo einhvern veginn ósjörátt og þá fer maður að sjá eftirspurnin á öðrum vettfangi líka og ákveðum opnaði framhaldi netverslun. Og það fór að ganga mjög vel og þá einhvern veginn hugsa maður að fara að opna verslun og eitthvað svona. Þannig að þetta er einhvern veginn búið að gera svona eitt af öðru. Já. Og sumt hefur gengið ótrúlega vel og annað hefur kannski gengið ekki jafn vel. Það er bara þannig. Maður þarf að prófa sig áfram og læra líka bara af þessum ákvörðunum sem maður tekur. Mm-hmm. En hvernig var það svona, hverja voru helstu hindranirna hjá okkur svona fyrstu árin þegar þau voru að byrja þetta? Hvað var það sem reyndist ykkur erfiðast á þessu fyrstu árum? Sko, fyrir utan alltaf bara fjármagn, þú veist, það er eitthvað sem ég held að langflestir þekki sem er í eigin rekstri, að það er að maður byrjar með svo óbúslega takmarka fjármagn, allavega eins og í mínu tilfelli að það þekki lánaðan 200.000 krónur frá pabba mínum.
þannig að til þess að kaupa mér kynlífstæki. þannig að það var einhvern veginn svona, það var fljótt að fara. Já. Og svo leið að það kom einhver peningur inn að það fór hann í að gera með netverslun og leigja posa og allt eitthvað svona sem fylgdi sig. Mm. Þannig að fjármagn var mjög stór hindrun fyrst þess að byrja með og gerði okkur erfitt að stækka það. Mm. Síðan held ég að stór þáttur hafi verið líka bara að allavega hjá mér. Veist, við vorum allavega bara saman í fyrirtækinu að fyrsta eitt og hálfa árið eða eitthvað svo leis. En í framhaldi þá held ég að svona helsta hindrunin hjá mér hafi verið svolítið svona að hafi ekki nægilega mikla trú sjálfur um mér. Veist, ég hafi bilaslega trú á hugmyndinni. Ég vissi þetta var geggjum hugmynd og hún var ótrúlega vel útfærð af mörgu leiti. En ég var ekki viss og ég trúði ekki kannski nægilega vel að ég væri rétti aðilinn til að gera þetta. Það var svolítið svona sem hélt aftur á mér. Ég held að þessi tvö atriði sem þú nefnað, þetta er auðvitað allra algengustu atriði bara hjá öllum frumkvöðlum, sko. Út af því að þetta er með fjármagnið, að staðanendin er svo að fyrstu 1, 2, jafnvel 3, 4 árin eru bara rosalega mikið hark og maður er alltaf að tæpast af að og maður er alltaf að reyna að finna út og þetta er rosalega erfitt tímabil. Og hérna, ég kalla þetta alltaf núlusúpu tímabil út af því að þegar ég fara á þessi tímabil og lifi á 30 krónu núlusúpupökkum sem maður skipti bónus. Jú, jú. Já, nákvæmlega. Já, þetta er ekki, það er enginn svona töfra lausn á sig, en þetta er bara rosalega erfitt að komast yfir þetta skref. Og svo er að hittum við nefna þarna með að þú veist að hafa hérna, ekki kannski nógum til að trúa sjálf sér. Þetta er, ég veit að margir er erfitt með að rukka hátt verð fyrir þjónustuna sína eða erfitt með að koma sér á framfæri. Og þetta er bara hluti sem allir frumkvöðlar þurfa einhvern veginn að finna leið til að komast yfir og læra og það er ekki auðvelt að gera það. Sko. Nei, og ég held sko að eina svona lausnin við þessu er bara að leggja jafn mikla vinnu í það að rækta sjálfan sig eins og að rækta fyrirtæki sitt. Þú veist, þetta þarf að vera í jafnvægi af því að ég ætla að trúi því að fyrirtæki mitt er aldrei sterkara heldur en ég sjálf. Þú veist, þannig að ef að mín andlega hlutamins er ekki nægilega sterk eða mitt sjálfstraust er eitthvað að bobla, þú veist, að þá hérna einhvern veginn bitnar það strax á fyrirtækinu og það ég hef alveg, ég sé beina tengingu að þegar það mér líður andlega illa eða þegar ég er ekki í góðu standi að þá einhvern veginn kemur það fram í fyrirtækinu mjög fljótlega. Það gerir það algjörlega sko, og þess vegna þurfum við að hugsa mjög vel um okkur sjálf þegar við erum í fyrirtækjarekstur og halda áfram að rækta okkur og halda áfram að læra. Ég hérna, var nú bara senast í gær að lesa í bóka að hérna Réttöfundi vildi meina það að besta einkenni á góðum frumkvöli væri það að hann væri stöðalt að læra og stöðalt að betra bæta sig. Já, það er bara þannig að þú ert ekki að vaxa þá ert að deyja því að það er ekkert sem heitir að vera plató þegar þú ert í svona frumkvöladóti. Þú veist að því að leið að þú hættir að endurmenta þig eða læra eitthvað nýtt að þá ert rauninni bara að fara aftur á baka því að heimur hann alltaf leiðinu fram á því, sko. En þú þarft að fylgja í takt við hann. En þegar í dag, svona, þegar þú lítur tilbaka til bara sko fyrstu áralan, þegar varst að byrja þetta, er eitthvað sem þú vildir og hefði vitað á þeim tímapunkti? Eitthvað sem þú veist í dag sem þú hefði viljað að vita þá? Já, rosalega margt. Það er sko, ég hugsa að ég hefði viljað vita hvað bókhald var rosalega mikilvægt. Það var til dæmis bara eitthvað sem að, þú veist, það var eiginlega pínu bara asnalegt hvað mér fannst bókhald eins og það væri svona bara í tíundasæti bara bókhald og bókarar og endurskoðandi og eitthvað fyrir mér var þetta bara svona já, ég fyrst, við græfum þetta bara næsta mánu svo allt í náttúrulega næsti mánu er bara orðin eftir hálft ár og það var bara allt komið í hass eða vesen sko þannig að það er kannski svona hvað séru? Varstu þá að reyna að sjá bókaldi sjálf eða varstu ekki minn ógláðan bókara sem að? Nei, þá var ég semst að reyna að sjá bókaldi sjálf og með bara svona rosalega slæmum, þú veist, ég á bara með nótur allstaðar, þá var bara nótur í hanskahólfinu, þú veist, það kannast allir við þetta held ég, sko, svona allavega ykkur leiti, en ég á bara með nótur í hanskahólfinu og í eldhússkápunum og í veskinu mínu og svo tínist þetta og þú veist, þetta var einhvern veginn, svo var ég stundum að borga eitthvað á mitt kort og stundum á fyrirtækjakortið og þetta var orðið bara, ég mæli ekki með. Nei, ég kannast svo vel við þetta sko, því ég gerði nákvæmlega þetta með fyrsta fyrirtækinu, þar sem ég var sjálfur að finna út úr þessu öllu haldu utan um þetta, en í dag að þá mæli ég bara með að fólk finni sér eitthvað bókara til að vinna með. Það er bara, maður á einbyrð til að það sem maður hefur, maður er betri í sko,
Og allan ég ekki góður í bókhaldi þannig ég vil bara fá okkur til þess að sjá þetta sko. Nei. Það einmitt bara sama hér og sömuleiðis að ekki vanmeta mátt bókhaldsins sko. Bara þú veist allar skýrslurnar og mælingarnar sem þú getur gert af árangri fyrirtækisins bara til dæmis eins og við eða þú veist ég alveg þar að ég alveg rosalegur mælari þú veist og ég alltaf að skoða okay hvar stöndum við í dag miðað við sama tíma í fyrra og hvar stöndum við þú veist í dag miðað við sama mánuð í fyrra og allt þetta bara til að sjá aðeins af því að það segir mér ekkert að selja fyrir milljón þegar að ég veit að gengið öðruvísi og ég kannski með hærri starfsmannakostnað að milljónin gæti verið að skila mér tapi á meðan í fyrra var hún kannski skila mér hagnaði. Já. Þannig að það svo mikilvægt að fylgjast rosalega vel með tölunum sínum og sjá, ok, ég á sama reiki eða ég að standa mig betur heldur en í fyrra til þess að það allt í einu lok ársins eða jafnvel bara allt of seint þegar þú ert að skila inn einhverju bókaldi að þá allt í einu kemur í ljós bara já, herri, við erum bara búin að vera bullandi tapi allt árið. Já, einmitt. Af því þetta svo lúmst. En hvað leiðir rauninni langur tími frá því að stofnaði fyrirtæki og þangað til að byrja þér rauninni að standa undir sér að hann þú getur farið að greiða reglulegu laun og svona? Svona 4 ár. Já. Það var alveg, það var svona cirka 4. Fyrstu árin, þá var ég bara að borga með fyrirtækinu. Já. Þá var þetta bara svo dýrt áhugamál, sko. Það var bara svona, þú veist, einhvern veginn, já. Það var einhvern svo dýrt áhugamál sem ég bara svona borgaði með og eyddi tíma í þegar ég var ekki í hinni vinnunni minni. Af því að fyrstu árin þá var ég alltaf að vinna annars staðar í fullu starfi líka. Það var eitthvað eins og, já, þurfti að vera svo leys. Ef að eftir mér þessa ákvörðun en að fara til fyrirtækjarekstur? Já, ég hef efast en mér hefur aldrei langað að hætta. Skilur hvað ég við? Þetta einhvern veginn svona, ég hef alveg, og ég hef rætt þetta áður að þú veist, að það fátt í mínu lífi sem að hefur sko fengið mig til að gráta jafn mikið og þetta fyrirtæki. Þú veist, það bara fylgir svo mikla tilfinningar af því að ég bara elska þetta fyrirtæki og mér þykir svo vænt um þetta. Þetta bara eins og annað barnið mitt. Og í hvers skipti sem að fyrirtæki mitt gengur í gegnum erfileika eða áföll eða eitthvað, þá náttúrulega fer það bara bytt á sálina hjá manni. Þannig að ég hef alveg oft hugsað bara af hverju ég að þessu. Þú veist, hvað ætli ég lengi að nenna að þessu? En á sama tíma þá upplifi ég aldrei svona tilfinningu eins og mér langi til að hætta. Ég held að bara, það verður svo geggja þetta búið, þú veist, eða þegar við komumst í gegnum enn hjalla eða þegar við erum búin að leysa úr þessu vandamáli. Þannig að ég er ekki meginn. Þetta er um að vera með skýra svona framtíða sín og sjá, vita hvað maður vill fá út úr þessu, sko. Það oft það sem heldur manni gangandi þegar hlutin eru erfiðir, sko. Og annað sem að mér finnst rosalega gott að þú veist, nú til dæmis kærasta minn partur á fyrirtækinu, þannig að nú erum við að vinna saman í fyrirtækinu og þegar hafa komið kannski erfir langir dagar og hann hefur kannski sagt bara, oh my god, hvað er mikið, þú veist, þá segi ég oft við hann eða þegar koma erfið dagar í vinnunni, þá segi ég alveg, já, en ef þú ert að vinna 8-4 vinnu einhverstaðar annars staðar, þá koma líka erfið dagar. Já. Og þar farðu samt alltaf borguð sömu launin, en eins og í okkar tilfelli þá erum við í fyrirtæki og þegar gengur vel þá getum við borguð okkur meiri laun. Nákvæmlega. Þú veist, og getum verðlaunað okkur í staðinn. Já. Þannig að það er það sem hvetur mig svo mikið áfram er þetta að, þú veist, að það er erfiður vinnudagur á öllum vinnustöðum, sko. Þannig að erfið verkefni. Algjörlega. En nú ertu komin á nokkuð góðan stað, þú ert komin með stabíl fyrirtæki og það gengur allt vel hjá þér. Og ég veit að margir frumkvöðlar eiga svona erfitt með að færa sig úr því að vera í harkinu yfir í það að við bara sjáum daglegan rekstur og erum með starfsfólk og allt svoleiðis. Var það erfitt breyting fyrir að fara úr harkinu yfir í þetta svona, meira svona framkvæmdastjóra hlutverk? Nei, ég ætla ekki að segja það. Ég held að af því að það var svo, þú veist, ég einhvern veginn, það var aldrei draumur að vera frumkvöðl og vera, þú veist, að því er svo, sko, það er, þú veist, þú ert svona þrjár típur af viðskipta aðilum. Það er, þú veist, entrepreneurinn sem er einmitt þessi harkari sem er með stanslista hugmyndum, það er alltaf að vera framkvæma og svo er það þessi svona Excel típan sem að, þú veist, er í því að mæla og stjórna og leiðbeina og ég er þar. Þú veist, ég hef aldrei verið beint þessi típa sem að þarf að vera stanslaust að og alltaf með nýjar og nýjar hugmyndir. Þrátt fyrir það að ég er alveg duglega að vera með nýjar hugmyndir innan fyrirtækisins,
að þá kann ég betur við mig í þessu framkvæmdastjórastöðu. Já, nákvæmlega. Að vera Þannig... bara að vinna með stóru ákvarðanennar. Já. Það er bara flott. Hvað myndirðu segja svona þegar þú lítur tilbaka? Nú ertu búin að reka þetta fyrirtæki í allmörg ár. Hvað myndirðu segja hafi svona stærsti mistökin sem hefur gert í þessum ferli? Það komið bombu eða? Stórti spurt, stórti spurt. Ég var alltaf að lært það að eitt af því sem að þú þarft bara að sætta þig við þegar þú ferð í fyrirtækirekstur er að þú munt gera mistök. Og mistök eru bara eitt af því besta sem þú getur gert þegar þú ert í fyrirtækirekstri svo lengi sem þú lærir af þeim. Já. Og mínu svona stæðstu lærdóms, hvað ég segja, mín svona stæðstu lærdóms tímabil innan fyrirtækisins eru tímabili sem ég hef verið að gera stæðstu mistökinu mín. Hvort sem það snúið að fjármálum eða markasetningu eða starfsfólki eða annars, að þá er einhvern veginn alltaf kemur svona stæðsti lærdómurinn út úr því. En ég myndi segja að svona dýrustu, verstu og erfiðustu mistökin sem ég gengi í gegnum, sem höfðu svona mestu áhrif á mig andlega, að það var þegar ég fór í gegnum gjaldþrot. Og það var eitthvað sem að ég einhvern veginn, Já, var einhvern veginn ekki búin að búa mig undir, en á sama tíma vissi ég náttúrulega alveg í hvað stemdi. Og það er einhvern veginn bara þannig að þú veist, þetta allt í einu fyrir þetta að gerast, af því að maður er ekki að fylgjast nógu mikið með hvað er að gerast innan fyrirtækisins. Og þú ert ekki að skila réttu bókhaldi eða mæla árangurinn þinn. Og þú ert mögulega líka að taka óskynsamlegar ákvarðanir eða of miklar áhættur, eins og í mínu tilfelli, þá var ég að taka of mikla áhættu. Ég opnaði verslun á Dalvegi, það var sérst fyrsta búðin sem að ég prófaði að opna af því að, þú veist, mér fannst einhvern veginn ég hélt að næsta skref, þetta er eitthvað sem að ég til dæmis vissi, sem að mér finnst rosa gott að vita í dag að það var alveg allt í lagi að gera í heimakynningum og netverslunum og það var alveg svona, þetta hefði getað gengið svoleiðis en mér langaði meira og græðkinn bara eiginlega draf mig Þannig að ég ákvaði að fara í það að opna verslun til að reyna að ná til fleiri viðskiptavina og reyna að búa til meiri sölu. En það var ekki það sem gerðist. Heldur bætti ég bara við fullt af auka kostnaði og auka vinnu og viðskiptavinnir, jú, kannski komu einhverju nýjir og svo leis en fyrirtæki gat ekki borið að vera að reka verslun í tapi. Nei. Og þannig að það var einhvern veginn bara, já, ótrúlega dýr mistök sem ég gerði. Að opna, prófa að opna verslun og vera með bókald í rugli. Þú opnaði verslun síðar, hver var munurinn þá og Já, sko, ég var rosa brennd eftir þetta gjaldþrot og ég fór á þann stað sem ég ætlaði bara aldrei að skulda neinum neitt aftur. Ég ætlaði aldrei aftur að lenda í þeim aðstæðum sem að einhver gæti komið að banka í það hurðinni hjá mér sagt að ég skulda honum pening. Og ég hef staðið við það. Ég hef ekki tekið neitt lán, yfirdrátt, vísa, ekki neitt, síðan þetta gerist. Og ég ætla samt að breyta því. Ég veit að það er ekki rétta leiðin. En þetta er pínu svona, maður verður pínu kvektur eftir þetta. Eða ég allavega. En á sama tíma að langa mig svo biðla til þeirra sem hafa, eða vita að þeir eru að fara í gjaldþrot til dæmis. Þetta er ekki það versta sem getur gerst. Svo lengi sem þú ert að gera þetta, og ert að læra af þessu og ert með eins og ég til dæmis var með svo hreina samvisku, þú veist, þegar kom að þessu að ég var að borga upp skuldir við öll litlu fyrirtækin og eitthvað svona til þess að reyna að halda góðum viðskiptasamböndum ennþá og ef þú gerir þetta eins vel að þú getur að þá getur þetta líka verið alveg ágætið skóli bara. Þú veist, maður lærir af þessu en Algjörlega. Ég hérna ég var að byrja að segja eitthvað rosa snið, ég man ekki hvað það var Ég get þetta að frá hérna, sko, því að ég hef sjálfur, sko, eftir hruni, þá var ég á barmi gjaldþrot og svona, á pappír var ég gjaldþrota, en ég kannski fór ekki alveg gegnum ferilinn. Og Nei. Ég man hvað þetta tók mikið á og kannski það sem tók mest á í þessum ferli var þessi óvissa. Að við ekki nákvæmlega hvað var að felast í þessu, hvað myndi taka við eða hvernig þetta myndi vera. Og þetta tók rosalega mikið á andlega hjá mér. Og ég trúi vel að þetta verður okkur gert það líka hjá þér. Hvernig gekk þér að vinna þú út úr þessu? Ertu með eitthvað góður ráð fyrir aðra sem eru að fara gegnum svona tímabilum? Hvernig getur þú tæklað þetta? Svona andlega hliðin.
það pínu bara svona að átta sig á því að þetta ég ætla ekki að segja að þetta sé nauðsynlegt, en þetta mjög algengt. Að á einhverjum tímapunkti sem frumkvöðl að þá lendur í einhvers konar svona flækjustigi. Af því að það bara fylgir því að vera frumkvöðl, þá ertu að taka áhættur. Af því að annars þú þarft að taka áhættu, það þarft að fara út fyrir kassan til þess að ná lengra eða til þess að gangi betur. En að þú veist, þetta ekki endirinn á alheiminum, sko. Mér fannst pínu, svo þetta hljómar pínu illa, sko, en mér fannst pínu gott að vita af því og lesa aðra sem voru búin að fara í gjaldþrot og voru að standa sig vel. Skilurðu? Ég alveg sammála. Mér finnst oft, það líka gott fyrir okkur að tala svona hluti. Og það eru margir að núti sem að annarkvort hafa lendi í þessu eða muni eftir að lendi í þessu og það vita það að þetta sé partur af leiknum, þetta eitthvað sem getur gerst, að það eitthvað gerir það eins svona viðræðanlegra. Mér leið líka ein svona tilfinning sem ég man svo, veist, fyrir utan alltaf bara ég skammaðist mín. Þú veist, ég skammaðist mín ofboðslega mikið fyrir þetta, ég endaði á forsíðu fréttamiðla þegar ég fyrir gjaldþróti mitt, það sem var bara, þú veist, kynlífstækja verslun gjaldþróta. Og það var, ég skammaði hans mér svo rosalega mikið af því að ég var búin að þurfa að standa svo mikið með sjálfri mér í þessu ferli og segja bara, jú, ég get þetta. Þú veist, eins og kom fram í kynningunni í textanum hjá þeirra, þá náttúrulega ég ekkert menntuð. Og einhvern veginn lendir maður svolítið mikið á veggjum þegar maður hefur enga gráðu til að styðjast við sig. Að fólk segi, svona, þú veist, fer kannski aðeins meira að efast mann heldur en ef ég hefði sagt, já, ég er með master í hérna, viðskiptafræði, ég veit hvað ég er að gera. Þannig að hérna, og sjálfsögðu, vissi ég ekkit hvað ég var að gera, það alveg rétt, þú veist. En ég var svo mikið búin að þurfa að standa með sjálfur mér og berjast fyrir þessu, að það var svo ótrúlega vont fyrir egoið að þurfa að fara í gegnum þetta. Þannig að ég þurfti svona einhvern veginn að byrja bara nýtt, að byggja sjálf mig upp, lesa aðra og fylgjast með öðrum sem hefðu fyrir gjaldrót og sjá hvað þeir hefðu gert. Það einhvern veginn bara því miður, sárin gróa aðeins við að heyra að fleiri hefur lent í þessu. En tilfinningin sem ég upplifði var líka ótrúlega sterkt svona, mér leiðum sem ég væri að fólk myndi dæma mig sem ég væri vond. Af því að þú veist, það eru tvær típur af fólki sem fer í gjaldþrot. Það er fólki sem gerir það viljandi og mun gera það aftur. Og það er fólk sem fer í gjaldþrot og lærir af því og mun ekki gera það aftur. Ég held að hugað þar í núna, ég skilði algjörlóta því að þegar ég var að byrja í rekstri, að þá var oft bara þeir sem að mistókst í rekstri voru oft bara stimplaði sem einhverju glæpamenni eða aumingjar. Einmitt. Það var bara haldið að ef maður væri í rekstri þá ætti maður ekkert að viðhalda honum, en það bara ekkert staðreyndin. Og ég held að hugað þar í síðan breytast núna og síðan vera skarru. En ég held líka bara sko, eins og maður lendur oft í að sérstaklega að maður er eini stofnandinn og maður er svona lendir í smá mótlæti. Að það þannig að berjast gegn svo miklu og maður er alltaf að samfara alla jú, ég get þetta, ég skal gera þetta og maður er búin að leggja svo mikið af sjálfu sér í fyrirtækið og maður er svona samtvinnað að fyrirtækinu, þannig að maður getur ekki aðskilja sér frá fyrirtækinu. Þannig að þegar þetta gengur síðan ekki upp eða eitthvað kemur upp á, að þá finnst manni eins og allir þessi aðal hafa haft rétt fyrir sér og maður hafa haft rangt fyrir sér og maður er einhvern veginn dregin niður í saðið svona með fyrirtækinu og manni líður rosalega illa. En staðreyndin er svo að þetta getur alltaf gerst, þetta partur á ferlinu og ef maður horfir á þetta réttum þá getur maður lært rosalega mikið á þetta, maður getur komið sterkara til leiks aftur eins og þú gerðir og, og þetta getur verið eitthvað sem til lengur tíma litið getur orðið mjög jákvæmt, en á meðan á sem stendur þá er þetta hrikalega erfitt. Rosa erfitt og líka eins og bara ákvörðunin, þú veist að því ég fór í gegnum þetta ferli, ég var semst í fullu starfi að reka blöster í fyrir gjaldþrot. Og ég þurfti að taka ákvörðun hvort að ég ætlaði að halda áfram í fullu starfi og hætta með blöss eða halda áfram með blöss og hætta í fullu starfinu mínu. Af því ég sá bara að þetta var aldrei að fara að ganga með mig að vinna annars staðar í fullu starfi að reyna að juggla hinu, en ég trúði því að það myndi ganga ef ég myndi einbeita mér 100% að þessu verkefni. Þannig að ég þurfti, og þarna var ég sko einstæð móðir með strák sem var fjárara og ég var ein með hann og ég tók þennan séns að fara út í það að reka fyrirtæki og hætta í vinnunum minni. Og ég bara, ég er svo stolt af sjálfur mér fyrir að hafa verið svona ofbáslega hugrökk. Af því að bara með því að taka þessa einu ákvörðun að hafa reynt aftur, þarna var ég, verið ímynd okkur aðstöðum, þannig að ég nýbúin að vera forsíu blaðan um að ég sé gjaldþrota. Og bara ekoðum með þetta sjálfströstum, þetta í algjörum mólum, þannig séð skilurðu.
Og ég búin að fá svona pínu ultimatums, annarkvort að halda áfram í vinnunni minni eða halda áfram með fyrirtæki og stofna það aftur upp á nýtt og byrja bara frá grunni. Og ég tek þessa ákvörðun, minnst ég svo ótrúlega hugrökk og ég svo stolt að sjálfur mér fyrir að hafa gert þetta. Af því ég búin að fá að, þú veist, ég bæði náttúrulega bara búin að koma mér ótrúlega vel fyrir lífinu en ég líka örugglega miklu, ég get ekki ímyndað mér, ég væri svona hamingjusum ef ég hefði farið í 9-5 vinnuna sem ég var í. Þú veist, aftur ég þarf þetta, ég þarf að vera í stjórnunarstöðu og vera að skapa og vaxa og eitthvað svona. Algjörlega, sko. Þetta er eitthvað sem, eins og sé, erfitt að fara í gegnum en maður á að vera stoltur af sér að, þú veist, hvort sem að maður heldur áfram fyrir aftur reksturinn eða ákveður bara að fá sér vel að vinnu, að þá maður svona vera stoltur að maður hefur reynt. Algjörlega. Ég held að það sé róslega mikilvægt og því að maður aldrei að skamma sín fyrir að reyna láta drauma sín að rætast. Það bara fáránlegt. Og líka annað sem ótrúlega mikilvægt að fólk átti sig á, að stundum þá fer maður í gjaldþrot og það þýðir ekki hugmyndir sem slæm, sko. Þú veist, þú þarf bara breytt aðferð og það er nákvæmlega sem ég gerði. Ég tók bara breytt aðferð, hugmyndin var alls ekki slæm og ég vissi það svo sem alveg. Ég vissi að konsepti sem ég var með var gott, en ég þurfti bara breytt taktik. Og það það sem ég gerði og þið sjáu, ég fór frá því að vera með fyrirtæki sem að fór í gjaldþrótt, ég að vera með fyrirtæki sem veltir 100 milljóna á ári og þú veist, gengur fáránlega vel með 13 starfsmenn. Þetta er sama business hugmyndin. Þetta snýst allt það hvernig þú executar hana eða teklar hana. Nákvæmlega, sko. Og erum að fá hérna aðdáðsjönd hjá hann Valdimari, hann er bara hrós okkur, segir þetta mjög gott viðtal og sérstaklega umræðan gjaldþrótt, þetta er líka bara mikilvæg umræðan gjaldþrótt, þetta er eitthvað sem allir fyrir að tala og læra þeim ferli og það maður á ekki að vera með persónulega ábyrgð, ég alveg sammála það, sko, maður á ekki, maður á að passa það, sko, það engir sem kennum henni þá oft í upphafi, sko, að ég maður þegar ég var að byrja rekstur, þá var ég oft að skrifa undir persónulega ábyrgð og alls konar lán og eitthvað Í dag myndi ég aldrei gera þetta, sko. Nei. Þetta er bara... Þetta er einmitt annar punktur sem mjög gott að koma inn á, að því til dæmis eins og í mínu tilfelli, þá var ég skrifið persónulega ábyrgð fyrir yfirdráttarheimild. Upp á 8, svo, ég verð bara að segja þetta, því að mér finnst þetta svo asnalegt. Ég sem er skrifið upp á persónulega ábyrgð fyrir blöss, upp á 800.000 fyrir yfirdráttarheimild. Og þegar blöss fyrir gjaldþrótt, að þá fór ég sjálfkrafa í sama ferli líka því ég var ábyrgðarmaður fyrir þessum 800.000 kalli og ég átti ekki 800.000 til að borga þetta þannig að ég fór persónulega líka bara með og í dag þegar ég horfði tilbaka og hugsa ég bara í alvörni ég fór í gegnum 7 ára gjaldþrótaferli eða ég var þú veist þetta átti að vera 2 ár en síðan var það miklu lengra sko það var þú veist ég allavega get ekki fengið kreditkort held ég sko eða ég hef ekki reynt það svo sem en allavega hana Ég fór í gegnum þetta langa ferli út af 800 skona yfirdráttarheimild af því ég bara átti ekki pening. Gat ekki retta mér 800 skalli. Það var allt í botni, ég við kynna það alveg. Ég var með vísa og yfirdrátt allt í botni en að bankarnir voru ekki fara að lána mér og ég var skráð fyrir fyrirtæki sem var að leiðin í gjaldþrót. Þannig að það bara þurfti allt að fara út af því. Það er alveg ótrúlegt hvernig það gerist og þetta er að ef maður er sjálfur að reyna að læra og finna út úr sjálfur, þá áður maður til að gera svona vilt, það enginn sem segir maður þetta. Bankin ekki bara að stoppa maður af og segja, herri, nei, þú ættir ekki að skrifa undir þetta. Mm-hmm. Bankin alltaf, sko, frí tryggður í öllu sem hann gerir, sko. Nákvæmlega, og sama hvað þið gerir, þetta er eitt bara sem ég vil langar að segja, sama hvað þið gerir, alls ekki láta setja vef í húsin ykkar. Já, ég tek hjartalendi það. Já, það er bara, það er held í eitur. Já. Steinun var að koma til hana bara, Steinun var einmitt í viðtali hjá mér hérna um daginn, hún segir skemmtilegt viðtali, einlægt og prófulegt, svo flott að hafa fara aftur á stað, takk fyrir bæði og vel gert gerður. Jéi, takk Steinun, já. En já, eins og hérna, fyrir þau eitthvað sem eru að hlusta, þá er ég að tala við hana Gerði sem er stofnandi fyrirtækisins blöss og hún búin að vera að deila hérna reynslusögu sinni, bæði því góða og slæma hérna í gegnum hana fyrir. Og við ætlum að halda áfram að tala hans hérna, en ef þið hafið eitthvað spurningar eða viljum koma einhverjum athugasemdum til okkar, þá bara endilega skrifa það hérna í athugasemdunum fyrir neðan og við skulum reyna að taka það fyrir hérna í þessari útsendingu. En hérna, en við erum búin að vera að tala hans fjármagn og erfileikana við það. Hefur eftir mér á sem ferli leitaðar fjármags eða fengið inn fjárfesta eða eitthvað í þáallina?
Nei, ég hef ekki gert það. Eina sem er fjármagn sem ég fengi utanfrá er náttúrulega frá pappa þegar ég var að stofna fyrirtæki upphaflega. Eins og ég segi, þú veist, sérstaklega eftir gjaldþrotið og það er eitthvað sem ég svona pína að vinna ennþá í og er loksins að fara að finna hugrekkið til þess að fara að fjárfesta einhverju alvöru. Þú veist, að því hinga til það hef ég bara verið að nota mitt eigið fjármagn til að fjárfesta í fasteignum og annað. En núna langar mér að taka þetta skrefinu lengra og, þú veist, og fara fjárfesta aðeins meira eða öðru í sig. Af því ég ennþá bara pínu svona brennd eftir gjaldþrotið og bara svona hrædd við hvað gerist þegar ég tek fyrsta lánið mitt, skilurðu? Ég þekki þetta og ég svona alveg eins eftir að hafa lent í, illa í því, sko, þar sem ég hef bara barmið gjaldþrotið, þá maður miklu passasamri. Og að vissu leiti það mjög jákvætt, út af því að maður ekki að taka neina áhætt og eins og eins og ég hef nú lært í hérna út af fjárfesta, hvort sem það eru hlutabréf fyrirtæki eða hvað er, það er sko að stærsta atriði er að tapa engu. Þú veist, þetta er ekki alltaf, þú veist, þetta er ekki alltaf spurning um mestu ávöxtunina, þetta er bara að tryggja það að þú sért ekki að fara í mínus. Skilur, að þú sért það réttum stað, þannig að jú, maður orðin passasamari, en á móti kemur að ég held að maður sé að taka skynsamlegri ákvarðanir oft og þetta er líka það sem að maður kannski hafði ekki æsku sinni eða sem maður var að byrja og það var maður svo áhættu sækinn og allt svoleiðis og þá áttaði maður sig ekki á því að afleiðingarnar gætu varað í mörg ár. Já, það er alveg klárlega þannig, sko, ég áttaði mig engan veginn á því að þú veist að þetta myndi vara svona lengi og sérstaklega þetta að þetta myndi kannski í rauninni hamla mér svona mikið að þora taka áhættur framtíðinni og ég segi það ekki, ég hef alveg tekið áhættur og verið að fjárfesta bæði í, þú veist, á markaði og líka í fasteignum og annað sem hafa bara gengið mjög vel en ég hef alltaf bara með passað að það er engin annar, það er engin þriðji aðili eða eitthvað sem kemur nálægt þessu. Það er alltaf bara ég og blöss sem erum að kaupa þetta eða gera þetta. En ég sést ákvað bara til þess að komast í gegnum þetta að ég er að fá mig bara svona fjármála ráðgjafa sem að ég er bara búin að taka yfir öllum svona ekki taka yfir en tekur ákvarðanir með mér. Af því að þetta er bara eitthvað sem að ég er ekki 100% tilbúin að taka ákvarðanir einum. Þú veist, ég er búin að fræðast mjög mikið þetta og læra helling síðustu árin og bara svona einmitt að umkringja með fólki sem hefur verið á þessum stað að vera að byrja að fjárfesta. Þannig að en núna ég sem bara komin á það að næsta skref hjá mér er sem sagt bara þetta að ég fekk mér sem fjármálaráðgjafa sem að ætlar að leiðbeina mér. Það er bara frábært. Hvernig... Og það þarf, ég mæli með að fólk passi að það sé óháður aðali, það er ekki aðali inn bankana eða eitthvað svo leys og Ég hef farið í bankana og svona, leita eftir áleggingum og þeir eru yfirleitt bara að mæla með því sem þeir eru að selja sko. Og það er ekki góð ráðgjöf þar sko. En hvað finnum að fjármála ráðgjöf? Er þetta eitthvað sem þú ekki bara eða eftir? Það eru náttúrulega bara alls konar fyrirtæki. Það eru alls konar fyrirtæki sem takir það að sér. Ég nefnilega er með eina reglu. Ég vinn ekki með fólki sem ég þekki. Þú veist, það er bara... Já, það er bara, jú, ok, ég ætla að segja kærasti minn er með mér í fyrirtækinu og við bara krossum fingur og það gangi allt vel. En þú veist, það er svona almennt að þá ræði ég ekki vinkonur í vinnu. I've been there, done that. Að vinkonur mínar séu á launaskrá og séu orðnir starfsmenn hjá mér. Auðvitað þær koma að hjálpa til kannski við vörutalningu og eitthvað svona eins og í COVID að keyra út vörupakkana og eitthvað. Þá var ég með henni einhverja vinkonur að hjálpa. Já. En almennt að þá er ég ekki að vinna með fólki sem er mér nátengt. Þannig að ég fór í hérna PwC, PricewaterhouseCoopers. Erum með fjármála ráðgjafa þar. Og ég lagt bara til að sjá. Og þetta líka á við margt annað, sko, að stundum bara er maður ekkert alveg sérfræðing, maður getur ekki verið sérfræðing á öllu sviðum og svona þegar maður fer að geta það, þá er maður að fara að leita sér ráðgjafa og fá aðstoð annað stað frá. Fyrir mér er þetta er einföld regla. Ef ég get ekki leyst vandamálið á 15 mínútum eða allavega komist í 8 að niðurstöðu, þú veist, annarkvort tekið ákvörðun eða leyst vandamálið á 15 mínútum, þá er ég ekki nógu klár til að gera þetta. Okay. Það er bara, þú veist, þetta er svona þægilegt. Í stað þess að ég sé að veltast með einhverja hugmynd eða ákvörðun í hausnum í marga daga eða marga vikur, ef ég get ekki komist að allavega í 8 að niðurstöðunni á 15 mínútum, að þá þarf ég að fá einhvern annan til að hjálpa mig með ákvörðunina. Og þá er ekki þannig að einhver annar þurfa að taka ákvörðunina,
heldur þú að leiðbeina mér í áttina þannig að ég viti betur hvaða ákvörðun ég að fara taka? Skilurðu fræða mig betur það sem ég að tala eða ákveða? En hérna, núna fyrirtækið búið að vaksa, jafnt og þjátt á síðustu árum. Eitthvað svona sérstakt svona varandi sölu markaðsmál eða þú veist, ertu búin að læra eitthvað, ertu með góð ráð varandi það hvernig best að láta fyrirtæki vaksa svona eins og þitt búið að gera síðustu árin? Sko, í mínu tilfelli að þá frekar flókið að markaðsetja kynlífstækjaverslanir. Þú veist, af því að það er bannað að auglýsa kynlífstæki á öllum samfélagsmiðlum. Facebook og Instagram, þá þetta restricted, það eru reglur fyrir því. Þannig að við höfum ekki geta nýtt okkur það að vera bústa auglýsingar. Það er mjög erfitt að auglýsa á Google. Það er eina sem maður í bóði fyrir okkur að leita vel að bestun, bara við reykum frekar hátt, sko. En svo sponsaðar auglýsingar í gegnum Google eru mjög erfiðar. Það er fara sjaldnast í gegna því að það má ekki auglýsa kynlífstæki. Þannig að við höfum þurft að vera svolítið frumleg og fara svolítið aðra leiðir og það sem hefur virkað langbest fyrir mig var bara að expósa sjálfan mig og tala opinskátt fyrir fólk á Instagram eða Snapchat eða eitthvað svona. Það var eiginlega einu svona algjör game changer þegar ég var hugrökk og var nægilega hugrökk til þess að byrja að tala fyrir fram að síma minn inn á Snapchat fyrir kallt fimm ár síðan eða eitthvað. Þegar ég tók fyrstu skilaboðin upp hérna á Snapchat. Mér finnst þetta mjög áhugt. Ég vissi ekki að þetta væri bannað að auðlýsa þetta á samfélagsmiðlum og slíkt. Og Nei, mér finnst nefnilega algjörlega briljant af því að nú fæ ég sko, það er allavega í hverjum einasta mánuði sem að markaðsfyrirtæki hafa samband við okkur. Af því það er alltaf að poppa upp ný og ný fyrirtæki sem að er í að sjá markaðsmál eða Google Ads eða eitthvað svona. Og það er í hverjum einasta mánuði sem við fáum send skilaboð frá fyrirtækjum sem þykjast alltaf að gera betur heldur en það fyrirtæki sem við erum að vinna með núna. Bara við sjáum að þið eru ekki með neina bústa að pósta og bla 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 og við getum sko redda þess og græja þess og við erum bestir og hvað og svo bara, já, takk fyrir, ég svaraði þeim og segi þeim ástæðin og þá bara, já, ok, þannig að það þarf að hafa ýmslegt í huga, sko. Já, svo veist mynda líka mikið hugur ekki að bóra sjálfur að vera andlit hérna, fyrirtækisins. Út af því að það er ekkert auðvelt að vera fyrir fram að kamerun alltaf og vera, þú veist, tengja sig svona mikið við fyrirtækið og ég þekki það nú sjálfur mikið, veist, ég er með þessar útsendingar og búin að vera svolítið virkur í samfélagsmiðlum og undarhaldin allavega og þetta er svona, þetta er auðvitið, mér veist þetta endast óþægilegt, sko, að tengja mig svona persónlega við þetta en á sama tíma þá veit ég að þetta hjálpar fyrirtækinu svo mikið, þetta er eitthvað sem maður er tilbúin í að gera, sko. Og líka bara út af því eins og í mínu tilfellum, ég hef mikla ástriði fyrir að hjálpa öðrum frumkvöðlum og hérna og gera fyrirlinn auðveldar og reyna að hjálpa hann og forðast öll þessi mistök sem við erum að tala um. Og hérna, þannig ég er alveg tilbúin að leggja það á mig að vera svona myndanlega en mér lítur mjög óþægilega oft að vera myndanlega og hérna, þannig ég held að þú er alveg fyrir. Já, en eins og í mínu tilfelli, þú veist, mér fannst þetta mjög óþægilegt og ég man ennþá bara, þú veist, nánast eins og bara, ég man þetta næstu hjá vel og fæðingu bassins míns þegar ég tók upp hérna fyrsta vídeoskilaboðið fyrir Snapchat og var að tala fyrir fram síma minn og ég get svo sværi, ég held ég að tekja upp svona 13 sinnum eða eitthvað, þar sem ég sagði bara, hæ, ég heiti Gerður. By the way, þarna var ég kannski með svona 10 fylgjendur. Þarna var ég bara nýbúin að opna Snapchat mitt. Já, og það bara... Og það er bara að byrja og þetta er eitthvað með, maður byggir upp meira þól fyrir, sko, þessi, þetta er auðveldar. Þetta var svo erfitt fyrst þess að byrja með. Svo einhvern veginn svona fór þetta að venjast aðeins meira og ég man alveg, systir mín, hún kommentaði eitthvað, hún alveg, hvernig nennir þessu og þú veist, eitthvað svona. Hún fannst þetta svona pínu, kannski á mörkunum að vera kjánalegt en líka bara svona hvernig ég nennir þessu. Þú veist, að vera að tala um kynlífstæki, opinskátt og bara einhvern veginn sína frá mínu lífi, dagstælega lífi, þannig það var alveg það sem ég gerði á tímabili. Já. Og hérna, og þá sagði ég bara við henni, ég lesa, þú veist, ef þú fengir borgað fyrir þetta, þá myndir þú gera þetta eða ekki. Hún bara, jú, auðvitað, en þú veist, þú fari ekki borgað fyrir þetta. En máli er að ég get bara beintengt, eins og við vorum að ræða áðan, áður þetta byrjaði hérna live útsendingin, að ef ég tala um einhverja vöru á Instagram eða Snapchat eða eitthvað, þá verður það mest selda vara dagsins. Það er bara þannig. Þú veist, svo lengi sem ég er að tala um, þú veist, legit góða vöru og að segja af innlægni frá einhverju sem ég geri alltaf af því ég bara, ég er mjög hreinskilin
veist, það einhvern veginn bara þannig, ég vil frekar segja viðskiptavinum mínum að vara sig ömuleg og þurfast þá að setja uppi með einhverja vöru eða selja inn á afslætti eða eitthvað. En ef ég að segja frá góðri vöru, þá get ég alveg staðfest að hún verið alltaf best, mest selda varan þann daginn. Þannig að, og það er bara áhrif samfélagsmiðla, skilur þau. En og það, þetta er náttúrulega bara beinar tekjur. Já. En fyrir svona fólk þarna útemi sem að byrja kannski í rekstri eða búið við rekstri eitthvað tíma og að vesinast með þetta, þá getur þetta einmitt verið sniður leið lítinn pening, eða raunin engan pening stundum, að koma vörunum sem að framfæri. En þetta er erfitt. Ég held að sé mjög fáir sem að kipa sér ekki þegar þetta er sko, mér langar samt að koma með smá punkt, af því að núna ég búin að fylgist rosalega mikið með hvernig fyrirtæki að markaðsetja sig á samfélagsmiðlum. Já. Þetta er ekki fyrir alla. Stundum er verra fyrir fyrirtækið og ímynd fyrirtækisins að eigandi eða starfsmaður fyrirtækisins ætla að fara að tala á Snapchat eða Instagram eða eitthvað. Ég leiðilega að segja þetta að það. Þetta er svona, þetta er stundum þannig að veist, það er ekkert allir sem hafa þetta í sér. Og stundum er bara, sum fyrirtæki þurfa frekar að halda sig við bara hefðbundna markaðssetningar eða textaskilaboð eða eitthvað svona, en ekki þetta svona, þetta einlæga spjall sem á sér stað eins og ég hef verið að tala um. Og ég er ekkert að segja, ég sé endilega búin að master þetta, en þetta er svona greinilega virkaði á einhverjum tímapunkti fyrir mig. Og þú veist, ég hef alltaf verið með í kringu 15-20.000 fylgjendur sem eru að fylgjast með mér. En ég held að fyrir sum fyrirtæki að þá þurfum, þú veist, þá, já. Líka, ég held að þetta spurningum að þekkja viðskiptavinina sína. Út af því að það já. Er, ef ég til dæmis er að ná til stórfyrirtæki eða eitthvað svoleið, þá þýr ekkert fyrir mig að vera á TikTok eða Snapchat. Nei, þá veist, einmitt. Þá ætti ég fyrir á LinkedIn eða eitthvað svoleiðis og hérna, þannig að maður þarf alltaf aðlaga sig að viðskiptavinunum, þannig að það er rétt hjá stundum og í sömum tilfellum virkar þetta sumum ekki og það líka er náttúrulega eftir bara stofnendunum sjálfum hvort að þeir séu réttu karakterinn í þetta ekki. Já, því ef þér finnst virkilega óþægilegt að vera fyrir fram myndavélina, það er alltaf lagið fyrst að smá óþægilegt, en ef þið finnst þetta bara í alvörinni vont, þá finnst fólki líka vont að horfa á þig, sko. Það er bara, þú veist, æ, fattur hvað ég við. Náttúrulega. Ég ætlaði að deila þennan punkt frá honum Helga. Hann segir þetta frábær umræða. Ég fór í viðskiptafræði háskóla bara til að læra síðar að raunveruleikinn er besti kennarinn. Hashtag stay out of school. Mjög áhugaverð komment hjá hann, sko. Og það er ég er svo sem ekkert á móti háskólum, en mér finnst þér stundum ekki aðlaga sig að fjölbreytileika mannfólksins og mér finnst þér stundum að vera fókusar á að undirbúa þig undir að vinna fyrir einhvern annan frekar heldur en að búa þér eigið. Ég veit reyndar að háskólanir eru aðeins búin að vera betur að bæta það núna og eru að leggja meira áherslu á nýsköpunar og frumkvöðlanám í hérna skólanum. En allavega mín reynsla af þessu var það að þetta var aldrei kynnt fyrir mér sem valmöguleiki einu sinni þegar ég var í skóla þannig að segja sko. Nei, nákvæmlega. Þannig að ekki fyrir en ég tók eitthvað kurs í nýsköpun hérna sent í háskólanáminu, sko. Ég finnst að þetta verið kynnt miklu fyrr og hérna... Þetta ætti náttúrulega að vera hluta menntaskóla, sko. Já, algjörlega, sko. Þannig að hérna, ég vona bara að þetta eftir að breytast svolítið á komandi árum, sko, að skólatin fara að fatta þetta og líka bara skólatin fara aðeins að koma meira til móts við fólk sem er kannski ekki alveg inn í kassanum eins og margir frumkvöðlar eru ekki. Eins og ég til dæmis bara, þú veist, af því að nú til dæmis bara ég rétt slefaði í gegnum grunnskóla, sko, fekk 5 í öllum samræðuprófunum mínum og komst í rauninni ekki inn í neitt skóla sem ég langaði til að fara í, en þú veist, ég kláraði aldrei stúdentspróf, hef aldrei menntað mig neitt og það var líka eitt partur sem ég þurfti svolítið að berjast við þegar ég var að byrja í fyrirtækirekstri, þú veist að ég hafði minni trú á mér af því ég var ekki með neina gráðu eða einhverja skammstöfun fyrir framan nafni mitt, sko. En ég veit ekki, þú veist, ég hef oft fengið svona athugasemdir frá fólki í kringum mig, svona, langaðir ekki að fara að mennta þig eða langaðir ekki að klára eitthvað, þú veist, allavega bara fara í sálfræði þannig að þú sért með eitthvað bak við þig eða fara í viðskiptafræði eða eitthvað. En, þú veist, ég einhvern veginn bara sé það ekki fyrir mér gerast. Það yrði aldrei ánægilegt fyrir mig af því að ég er mjög, ég er með lesblindu
og ég á ekki auðvelt með að sitja til dæmis lengi af því ég slæm, mjög slæm í skrokknum eins og kannski það, þú veist, ég sit með fótinn hérna og alltaf eitthvað að brölta og brasa af því ég á mjög erfitt með að sitja þannig ég bara sé ekki fyrir mér að þetta muni ganga upp sko. Að ég, þú veist, fari í nám og muni njóta þess og hafa gaman að því og fyrir utan það að ég ætla ekki að segja ég sé búin að læra allt í heiminum já, eftir að læra ofboðslega margt í fyrirtækirekstrinum en ég held að ég gæti ekki lært í háskóla þar sem ég hef lært síðustu 9 ár að fara í gegnum gjaldþrot og dreka fyrirtæki þurfa að marka að setja kynlífstækjaverslun sem bara mjög, mjög erfitt að ná því á þessari þunnu línu án þess að gera það slísi og þú veist, með allar þessar restrictions að megi ekki auðlýsa samfélagsmiðlum og annað þá held ég að það sé bara búið að vera ansi góður skóli. Já, algjörlega. Og eins og núna, við erum, sérst, vorum opnað nýja vefverslun fyrir Blöss þar sem við smíðum alla vefverslunar frá grunni eða sérst, bara við erum með forritara í vinnu sem að gera þetta algjör meistari þessi strákur og við erum sérst, ekki að byggja síðun okkur á WordPress eða eitthvað svona eins og flestar vefverslunir eru heldur eru þetta bara okkar eigið kerfi. Og það búið að vera svo mikill skóli og þú veist bara síðast í gær, þá var ég hérna í símanum í gærkvöld að tala við forritaran af því að hann var búin að senda mig skilaboð messenger og ég var bara, hann að tala eitthvað tungumál sem ég skil ekki, sko. Þannig ég þarf að ringa í hann og fá bara translation, en þetta Já. Er líka þannig læri ég, skilurðu, og búin að læra nýtt tungumál út frá þessu, þú veist. Hard reload var eitthvað sem ég þurfti að læra til dæmis, hvernig maður getur hard reload að verðast þannig og ég bara Já, já. Það geta tjá sig við hérna forritara og bókara og lögfræðinga er oft svona ákveðin kunst, sko. Já, nákvæmlega. Það er eiga til að tala eftir eigið tungumál, sko. Já. En hérna, nú erum við nýlega búin að fara í gegnum, hérna, já, við erum hlutilega ennþá í svona COVID-19 ástandi, þannig að þetta voru til dæla búin að Íslandi, en þetta hafði mjög mikil áhrif á mörg fyrirtæki, og hérna, en ég man eftir að hafa lesið það að, ég man ekki hvort það var hér á Íslandi eða erlendis þar sem ég las að sko sala á kynlistækjum jókst á þessu tímabili, var það eitthvað sem þú upplifir eða? Alveg klálega. Ég get alveg sagt að salan í mars, apríl, maí, hún var svona meðaltali 30-40% herri heldur en á sama tíma í fyrra. Oh. Og það er bara styrlun að það er búið að vera það mikið að gera. Auðvitað hefur eitthvað annað líka að spila inn í þetta. Þú veist, við vorum opnað nýja vefverslun og við erum komið með, þú veist, stærri verslun og eitthvað svona, þú veist, þannig að það er alveg ýmislegt sem spilar inn í. En það er búið að vera tiltölulega mikið meira að gera hjá okkur. Og Já, þú veist, við höfum verið að vaxa svona jæft og þjætt ár fyrir ár svona 10-15%, 20% í fyrra reyndar, en að vera 30% yfir sölunni á sama tíma í fyrra er mjög mikið, sko. Já. Þannig að það er alveg greinilegt að það hefur áhrif, en það er líka búið að vera alls konar svona hömlur og eitthvað sem er krefjandi er til dæmis bara innflutningur á þessum tíma og það er til dæmis líka annað sem að maður er búin að fyrir að læra líka svolítið er að til dæmis þegar að verði svona ástand að þá hækkar öll sendingagjöld og evran er búin að fara upp úr öllu valdi þannig að það hefur þurft að passa álagninguna á öllum vörum alveg gríðarlega vel. Við vorum að lenda í að sumar vörum og búin að hækka svo mikið að við vorum að borga með þeim þegar við vorum að selja þar. Þannig að þið þurftum að kippa inn í þar og passa upp á svona hluti. En það er að jafna sig eftir núna. Fyndi það maður að byrja rekstri að þá Og bara veit maður ekki sem að hlutir eru til oft, sko, eða þú veist, maður áttar ekki á að þetta geti verið eitthvað sem getur komið upp á. Það gengi Nei, ekki það áhrif og svona ýmislegt. Ég man bara þegar ég byrjaði með Blöss, þá bara verðlaði ég vöru. Ég hugsaði bara, ég kaup hana 1000 krónur og ég sel hana á 2000. Það er bara geggjað. Það bara er ég með hérna helmingsálagningu eða 100% álagningu og það er bara geggjað. Bara ég ætti að bara fá fullt af peningum fyrir það. Svo náttúrulega bara liðið 3 ár og varan kostaði ennþá það sama en evran var búin að fara úr sko 113 krónum eða eitthvað upp í 136 krónur eða eitthvað og ég var fann að leiga posa og þú veist, allt í einu var ég bara að býta hvar er allir peningurinn? Ja. Það bara sagði ekki eftir, ég bara spáði ekki í þessu, ég fattaði ekki að það var náttúrulega gengisbreytingar og fyrir utan það að þá var virðisaukinn búin að breytast líka, hann búin að fara úr 24% í 25% og veist, það er bara alls konar, en varan kostaði alltaf það sama. Þetta er alveg ótrúlegt hvað þetta er mikill skóli alltaf sko. En hérna,
En ég svona ég svona nokkrar spurningar eftir en ekki mjög margar og þannig ég ætla endilega að biðja bara þá sem að hlusta að senda inn einhverjar spurningar. Ef þið hafið einhverjar spurningar fyrir mig Gerði, þá hún með mikla reynslu bak við sig og hérna mjög einstaka reynslu sem að kannski ekki margir hafa nema. Þannig að endilega ef þið hafið einhverjar spurningar, endilega senda þær inn. En mig langaði svona skerðar að spurja þig hvaða ráð þú myndir gefa ungum frumkvölum í dag, kannski frumkvölum sem eru að íhuga að stofna sitt fyrsta fyrirtæki eða eru kannski nýbúnir að stofna sitt fyrsta fyrirtæki. Ertu með eitthvað svona góð ráð fyrir þá? Hvernig þetta fara að? Já, þú veist, ég alveg með nokkur svona sem á mér, ef þú ættir að fara út í það að stofna fyrirtæki, vertu viðbúin því að þetta skuldbinding. Þetta bara, þú þarft að leggja líf og sál í þetta fyrst þess að byrja með og þetta mun taka tíma annað sem ég finnst ótrúlega mikilvægt sem ég sé svo mikið hérna á Íslandi að fólk að stofna fyrirtæki og það að gera nákvæmlega eins og allir hinir það kom svona hreina á tímabili til dæmis á förðunar eða make-up markaðunum þar sem að það voru bara allir að stofna förðunarfyrirtæki, netverslanir og það voru allir að selja sömu vörurnar. Það var enginn að gera neitt í rauninni eitthvað svona einstakt. Og þeir sem voru að gera eitthvað einstakt, þeir eru rauninni einu sem eru ennþá lífi í dag. Þannig að vertu viss það, sama hvað þú ert að gera, hvort sem það ráðgjafa fyrirtæki eða vörusala eða hvað sem að þú ert að koma með þitt eigið krydd á markaðinn. Þú veist, að þú horfir í átt að þeim sem eru í sama bransa og þú, sér hvað þeir eru að gera, en bættu við þínu eigin bragðtegund eða þínu eigin kryddi af því að ef þú ætlar að lifa af að þá þarftu þessa svona sérstöðu. Þú þarft einhvers konar sérstöðu til þess að fólk leiti til þín frekar heldur en annara. Og versta markasplaniðið eða svona versta planiðið er að gera nákvæmlega eins og einhver annar, selja sömu vörur og einhver annar 1000 krónum ódýrari. Já. Það er ekki vænlegt til árangurs. Af því að í fyrsta lagi ef þú ætlar að fara í samkeppni við verslanir sem eru stórar eins og segjum bara ég veit ekki Hagkaup eða eitthvað þú veist að Hagkaup kaupir vörurnar ekki inn á sama verði og þú. Þeir kaupa 5000 eintök á meðan þú kaupir 5 eða 50 eintök. Og ef þú ætlar að fara í samkeppni við Hagkaup og bjóða 1000 krónum ódýrara Það er mjög takmarkað að það muni ganga. Það er ástæða fyrir fólki að þessar stóra verslanir leggja svona mikið á vörurnar eða eru með svona, hvað ég segja, þessa verðlagningu. Það er að því það er sérfræðingur að innan fyrirtækisins sem er búin að reikna þetta út. Það er ekki að því þau hugsaði bara, já, 3 og 9 er óslega töff verð. Þú veist, þetta virkar ekki þannig. Nei, en algjörlega, já, en bara, þú veist, en númer 1, 2 og 3 er að þegar þú sest niður, sama hver þín viðskipta hugmynd er, hvað ætlar þú að gera betra? Hvað ætlar þú að láta, þú veist, hvernig ætlar að láta fólk taka eftir þér? Þú veist, þú þarft að koma með eitthvað nýtt krydd á markaðinn til þess að fólk sæki frekar í þig heldur en þann sem rótgróin og búin að vera lengi. Er það sem að ég man þegar ég var að starfa erlendis og var að kynna fyrirtæki mitt erlendis með svona fjárfestakynningum og annað slíkt að það var alltaf rosalega mikið lagt upp úr differentiation. Hvernig ert þú að aðgreina þig frá samkeppnisalnum, hvað er þú að gera öðruvísi veist, og hvernig ætlar þú að keppa við þá? Og það er rosalega gott. Já, hvort sem að sem er lítið að svo fyrirtæki að vita þetta. Hvað er það þú ert að gera öðruvísi? Algjörlega og líka bara að vera með þessa svona, þú veist, fyrir hvað stenduru, þú veist, ef þú ert komin með hugmyndina þína, fyrir hvað stenduru, hver er svona þín lyftur ræða, þú veist, hvað er þitt fyrirtæki? Af því að, þú veist, eins og blöss.is, við erum ekki bara kynlífstækjaverslun. Þú veist, við erum að veita fræðslu og fróðleik til einstaklinga og hjóna og fyrirtækja til þess að þenni að betrum bæta bara kynlíf Íslendinga, skilur við. Þú veist, það er bara hvernig við erum svona sameiningar fyrirtæki, myndi ég segja. Við verum að sameina fólk í gegnum kynlíf eða pör allavega. En vertu bara svolítið svona, vertu viss fyrir hvað þú stendur, vertu með þína eigin hugmyndir en ekki stela bara frá öðrum af því að það er einhvern veginn aldrei, það er ekki vanlegt til framtíðar. En, og svo er líka bara að, þú veist,
ekki, það líka annað sem ég til dæmis man svo vel eftir þegar ég var að byrja með blöss. Að það var að, þú veist, ég var alltaf að bíða eftir allt yfir fullkomið þangað til ég gæti lánsað. Það var alltaf bara svona, ok, opnum næstu viku því þá verður þetta búið og okkur svona. En, þú veist, literally, þegar eins og núna til þess að við erum að opna nýja heimasíðu, þú veist, hún var rétt svo starfhæf þegar við opnuðum hana. Það voru allir það voru bara grunnþættirni tilbúnir. En af því að það er, þú veist, leiðu upp að opna síðuna, þá sérðu nákvæmlega hvað þú þarft að laga og breyta og bæta og það er einhvern veginn líka bara svo góðu hvati. Þú veist, að vera með pressuna, að fólk er fara að nota vöruna þín og þú sort að betra bætana. Alveg sammála því. Við erum að fá inn hérna spurningar frá Valdimari. Hvernig fylgist þú með hækkunum á vörum og gengi? Þetta með einhverja svona reglu í því? Já, ég hérna fyrir utan alltaf bara að fylgjast með genginu almennt. Þú veist bara að fara inn á Arion eða eitthvað og sjá hvernig gengisbreytingarnir eru að þróast. Að þá finnst mér ofboðslega gott að sjá að ég fæ alltaf uppgjör á 2 mánuða fresti frá bókarunum mínum. Þannig að þá sé ég alltaf bara fyrir fyrstu 2 mánuði ársins hvar ég stend miða við fyrstu 2 mánuði síðast árs. Og þá á sama tíma þá sé ég líka að geti borið saman vörukaup versus vörur og sé þannig hvernig álagningi minn liggur. Skiljiði? Þannig að þá sé ég prósentulegu töluna. Ef ég sé að hún að lækka, ef álagningin að minnka frá mánuði til mánuðar, þá fer ég yfir og kíki, ok, hvaða bara að standa, þú veist, lægst. En svo erum við líka bara með einfalt skjal inn á bakendanum hjá okkur, sem að bara reiknar nákvæmlega alla álagningu fyrir okkur strax og ég get bara síjað vörurnar eftir því hverjar eru með lægstu álagningunni og farið síðan yfir það og skoðað. En svona stæðsta viðvörunarmerki mitt það að þegar ég fer að sjá þetta í bókaldinu og þá fer ég að kippa í einhverja leiði, skilurðu. En svo þetta líka bara, þegar við erum að selja eitthvað svona kringum 1200 vörunúmer, ég veit alveg hvaða vörur eru með minnstu álagningunni. Þú veist, þetta eru vörur sem ég veit alveg bara, ok, þær eru tæpar. En að því að... Og það ekki með eitthvað dýrt og hérna flóki lagarkerfi sem heldur utan um hvernig það er hlut og veist hvað þú keftir hann inn á og hvað þú selja hann á eða eitthvað svoleiðis. Jú, við erum með DK, sko. Já, ok. Algjörlega, þannig ég get líka fylgst með þessu þar, sko. Já, ok. Já. Þú veist þannig að, en fyrir mér einhvern veginn bara svona, þetta aðferðin sem ég nota, að skoða bara í bakendakerfinu á vefsíðun okkar eftir prósentum, mér það þægilegast, ég ennþá svolítið að læra inn á DK því að við vorum bara að byrja með DK núna eftir við opnum nýju heimasíðuna. En á, þú veist, gömlu síðunni þá vorum við bara með þetta þannig, ég skoða bara eftir prósentum og gat auðvitað að fara í gegnum þetta þar. En, Valdimar spyrir hérna líka, er það fjárfest í mörgum hlutum til að verja því og fyrirtæki? Þannig að spyrja hvort þetta dreifa áhættunni eða hérna. Já, ég met þessast þrískipt. Ég með svona risk bucket og þú veist, þetta er bara aðferð sem kennd erlendis þegar ég fór á svona námskeið. Þess að þrískipti svo öllu saman, þannig ég ekki með allt á einum stað. Ég með bæði í svona áhættu fjárfestingum sem eru þá meiri áhætta en líka meiri ágóði eða kemur að því. Svo er ég með hlutabréfum sem eru svona langtíma fjárfestingar og svo sit ég líka í fasteignir. En eða nýsköpun, fasteignir eða frumkvöla svona nýjum fyrirtækjum og annað sem ég hef fjárfesti til þess að bara eitthvað sem ég hef trú á, það er gaman af. Já, og ég held líka sko, maður þurfa ekkert að eiga mikinn pening til þess að réttlæta það að hugsa út í svona hluti og það því að það að maður hugsa út í svona hluti og sé með eitthvað strategju, það kannski gera það verkum að maður eignast meiri pening í framtíðin. Sko. Já, og líka bara... Líka annað sem að fólk þarf svolítið átt að segja á þegar þú ferð út í þetta og ætlar svona þrískipta fjárfestingar að þú þarft að átt að segja á sko hvar er þinn svona, hvað heitum, svona, hvar er þinn svona sásauka þröskuldur, varandi fjármál. Hversu áhættusækin ertu? Já, eins og ég til dæmis mjög lítið áhættusækin. Þannig að ég er rosalega lítið í því að fjárfesta í einhverju sem mjög áhættumikið. Ég frekar í því að fjárfesta í fasteignum. Eða í einhverjum svona langtíma fjárfestingum í hlutabréfum eða eitthvað svoleiðis. Þannig að því ég þar, svo eru aðrir sem eru einmitt á allt öðrum staðin ég, þannig að ég skipti þessu svolítið niður eftir prósentum. Þú veist, ég er með hérna 60% í fasteignum og 30% í einhverju öðru og 10% í öðru, skilur þið.
Hérna þá hún Birna Margrét að mæla með Dr. Robert Cooper og StageGate módelinu. Hún segir hérna, spyr hérna, nota þú aðferð eins og StageGate og Agile? Ég þekki sjálfur ekki StageGate allavega. Ég þekki þetta ekki. Hef ekki Nei. Heyrt um þetta áður. Nei. Er þetta þá eitthvað tengt hverju? Ég bara verðum á móti Birna endilega Margrét. Útskýra nánar, menn hérna... Já, en já, þekki þetta það ekki. Er allavega ýmsal aðferðir. Ég hérna... Sjálfur, þú varst að tala nú vinnum með hérna, fóruðurum að slíta. Ég hef mikið verið að kynna MVP aðferðarflæðina, þannig sem að bara, einmitt segir, mann eða setja út hlutin eins fljótt eins og hægt er og svo hérna, lagfæra það jafn áðum með feedbacki frá viðskiptavinu ýmislegt sem er einmitt það sem þú hljóma fyrir að þú setja að gera með versjónu til dæmis. Já, og bara held ég rosalega margt. Já. En hérna svona undir lokin er eitthvað svona sem þú við tölum hérna á hana að rækta sálina og halda áfram að læra og annað slíkt. Er eitthvað svona einhver sérstaka bækur eða vefsíður eða myndbönd eða eitthvað annað efni sem þú myndir mæla með sem þú kannski finnst sérstaklega áhugavert á þessum tímapunkti? Ég er með rosalega mikið. Ég hérna okay. Ég náttúrulega er eins og þeir sem hafa fylgst eitthvað með mér er vita að þá er ég alveg rosa mikið inn í Tony Robbins og er búin að taka hérna, ég er búin að vera í því síðustu 5-6 árin og það var til dæmis ástæðan fyrir ég fer út í það að halda áfram með reksturum en var að því ég fór á fyrsta Tony Robbins námskeiðið mitt og ég labbaði út og ég var bara ég er best og bara ég geti það og bara fór út í reksturum, þú veist, þetta var svo ótrúlega peppandi fyrir sjálfstrausti. Já. Þannig að ég myndi náttúrulega klárlega mæla með öllu sem tengt Tony Robbins og bara, já, get ekki mælt nægilega mikið með því að ég væri ekki á þessum stað sem ég í dag og ég hefði ekki lært þessi aðferðafræði að fara frá því að vera í rauninni sko þræll fyrirtækisins í það að láta fyrirtæki vinna fyrir mig, þú veist að ná að snúa þessu upp í það að vera business owner er ekki operator og það er algjörlega æðislegt frelsi þrátt fyrir það að maður sé alveg að vinna mikið. En það var að samt frelsi að þurfa ekki að vera bundin niður í búð til dæmis. En allt tengt Tony Robbins get ég klálega mælt með. Nú, ég tek svo undir það. Ég er mjög gaman á hennum. Ég fór minn fyrsta viðburð með hennum fyrir 2-3 árum síðan og hérna já. Á tímamótum. Og þetta var mjög mögnuð upplifun. Þetta er ekki að líka þessu vinni þannig á Íslandi. Sko. Nei, og það er ekki, þú veist, þetta er alveg, ég eins og segi, ég er búin að fara núna á eitthvað 23 námskeið með honum. Ég hugsa að ég sé búin að fara flest námskeið af öllum Íslendingum. Það er ekki margir sem að fara svona mörg námskeið. Velkjöld. Og hérna, já, þannig að ég reyndar alveg komið ógeð núna, sko, ég nenni ekki á fleiri námskeið, þú veist, það er alveg, ég er búin að fara flest öll námskeið en allavega þrisvarsinnum, sem hann heldur, þannig að þetta er komið nóg í bili. Það er, þú veist, Tony Robbins er rosa mikið svona sjálfstraust og svona að bæta sjálfan sig. Ef þú ert að leita eftir skemmtilegum aðferðum til að læra fjármál og bókhald, þá mæli ég með manni sem heitir Keith Cunningham. Hann er með bók sem heitir Road to Less Stupid og hann er sem sagt bara ógeðislega skemmtilegur. Það eru vídeo með honum inn á YouTube. Hann er að tala, hann kennir til dæmis MBA-námi í Harvard og hann sem sagt kennir allt MBA-námi sitt á 20 mínútum eða eitthvað, þú veist þannig á YouTube, þetta er ótrúlega okay. Skemmt, hann er skemmtileg karakter. Já. En hérna, mér er alltaf mjög gaman að læra honum, ekki það ég fór á sko námskeið, ég fór á MBA námskeið hans í gegnum Tony Robbins. Þannig að ég hérna fækka eða hans meiri tíma með honum og læra á hann maður dýpra, en bækurnar hans eru algjörlega geggjaðar, þannig að Road to Less Stupid er til dæmis góð bók það hvernig þú getur hætt að taka heimskulegar ákvarðanir í fyrirtækinu hinu, fjárhagslega. Það er ágætis lesning. Hvað er fleira? Við erum alveg, það er rosa, nú verð ég svona alveg tóm í hausnum. Ég man ekki eftir fleiri. Enda er líka bara Tony Robbins er alveg meiri nóg fyrir fólk á þessum tímabúndi. Það er ekki svona við margar vikur. Sko. Já, hérna, og það er líka komið nýtt hérna app með honum sem heitir Breakthrough. Það sem að þú getur keypt hljóðbækurnar á hans og allt svoleiðis bara í gegnum app í símanum. En það er mjög skemmtilegt. Þú ert með það? En hérna, svona að lokum fyrir þá sem kannski vilja halda áfram að fylgjast með þér, hvar væri best fyrir þá að gera það? Ég er með Instagram, Gerður Arnbjarnar á Instagram
og deili þar bara alls konar. Ég að tala allt frá viðskipta tali í kynlífstæki og í sambandsspjall og allt svo les. Svo ég náttúrulega með podcast sem heitir Ástriðukastið. Þar ég með Rakel sem að einmitt stopnaði blöss með mér og við að tala sambönd, samskipti og kynlíf. En já, þá held ég að það sé bara lokið í dag. Við erum komin hérna vel yfir klukkutíman, þannig að það ekki verið og við fínt í bili og hérna ég vil bara þakka Gerði alveg kjallaði fyrir að taka sér tíma til þess að vera með okkur í dag og ég vil líka bara þakka öllum þeim sem að hlustuðu og munur hlusta hérna, á næstu dögum áta, bara kjallaði fyrir og hérna eins og ég nefndi þá ég að fara í frí, þannig ég kem aftur henni í ágúst, þannig að við sjáum bara hressu gátt í ágúst. Takk kjallaði.